Me tuleme siis Jumala sõna juurde täna hommikul ja ma lähen edasi nende mõtetega, mida ma olen ka viimased korrad ka kogudusega jaganud. Ja minu selline suur pealkiri on, et Jeesus ehitab kogukonda ja selle kogukonna all ma pean silmas just nimelt inimesi. Et Jeesus hakkas koondama enda ümber inimesi, kui ta tuli ja alustas oma maapealset teenistust. Aga siis ta ütlebki niimoodi ka, et sellele kaljule ma ehitan oma koguduse. Huvitav, et Jeesus ütleb ühe mõtte, ma ehitan oma koguduse, mis tegelikult on väga tähelepanuväärne. Sest meie oma kultuuris tihti oleme harjunud mõtlema individuaalselt. Ja ega selles ei ole midagi halba, aga me peame seda teadvustama, et vahel ka meie koguduse ellu, meie kristliku ellu, ka need ühiskonna väärtused, kuidas ühiskonnas elatakse, need tahavad meile ka nagu tulla üle. Ühel või teisel viisil. Ja üks selliseid asju on ka selline individuaalsus, individualism, kui niimoodi võib öelda, minu usk, eks ole, ja omamoodi seda ju toetab see mõte, et me võtame isiklikult Jeesuse oma päästjaks vastu, eks ole, aga täpselt samamoodi ka minu suhe Jumalaga, eks ole, et see on nagu väga tähtis, kahtlemata see on tähtis. Ja siis me räägime ka minu kutsumusest ja minu unikaalsusest ja kes mina inimesena olen ja siis lõpuks ka veel minu vaimulik kasv. Et ühesõnaga vahel ka see rõhuasetus läheb väga nagu tugevalt selle peale mida mina teen ja kes mina olen ja kõik nii edasi. Ja tegelikult kahtlemata need kõik asjad on olulised. Jeesus kutsub meid isiklikult, ta kutsub meid isiklikult. Me keegi ei saa Jeesust hakata järgima ilma, et me ei vastaks tema kutsele isiklikult ja seda kutset ei saa vastata mitte keegi meie eest, mitte keegi. Aga ta kutsub meid isiklikult, samas ta hakkab meid kasvatama vaimulikult kogukonnas. Ja just nimelt kogukonnas. Teiste inimestega suheldes, teiste inimestega läbi käies, teiste inimestega koos, nii-öelda piiblituurides näiteks, koos palvetades ja koos koguduses olles. Ja need on kõik need erinevad viisid, kuidas me tegelikult ka siis koos saame hakata kasvama. Nii et ühelt poolt Jeesus kutsub meid isiklikult, ta kutsub meid temasse uskuma, aga mitte ainult. Selle kõige juures ta tegelikult tahab meid liita kogudusega, et me siis hakkaksime kasvama küpseteks jüngriteks. Ja nüüd minu alateema täna, selle suure teema all, Jeesus ehitab kogukonda, on leia oma koht. Leia oma koht. Kuidas me leiame siis nüüd kristlastena oma koha kogukonnas, koguduses? Sellele ma täna keskendun. Ja ma loen täna jutluse aluseks teksti Rooma kirja 12. peatükist. Kui teil on piibli kaasas, võite seda ka jälgida. Rooma kirja 12. peatükk ja me loeme jutluse aluseks esimesed 11 salmi. Esimesed 11 salmi, siis Rooma kirja 12. peatükk. Kes on muidugi sellised piiblit lugevad inimesed, siis see tekst on tõenäoliselt üsna tuttav, aga sellegi poolest jälgime seda ja siis selle teksti juures me täna ka peatume. Nüüd, vennad, kutsun ma teid üles Jumala suure halastuse pärast tooma oma ihud Jumalale elavaks, pühaks ja meelepäraseks ohvriks. See olgu teie mõistlik Jumala teenistus. Ja ärge muganduge praeguse ajaga, vaid muutuge meele uuendamise teel, et te katsuksite läbi, mis on Jumala tahtmine, mis on hea ja meelepärane ja täiuslik. Sest selle armu tõttu, mis mulle on antud, ütlen ma iga ühele teie seast, et ta ei mõtleks üleolevalt selle kohta, mida tuleb mõtelda, vaid mõtleks nõnda, et ta saaks arukaks seda mööda, kuidas Jumal iga ühele usu mõõdu on jaganud. Sest otse kui meil on ühes ihus palju liikmeid, aga kõigil liikmeil ei ole sama tegevus. Nõnda oleme meie paljud üks ihu Kristuses, üksikult, aga üksteise liikmed. Aga meil on meile antud armu järgi erinevaid armuande. Olgu prohvetliku kuulutamise and, mida kasutatagu usu mõõtu mööda. Olgu teenimine, mis toimugu teenimisametis. Olgu keegi õpetaja, siis ta toimigu õpetaja ametis. Olgu keegi hingehoidja,
siis ta toimigu hingehoidja ametis, kes teistele jagab, andku siira südamega, kes teist juhatab, olgu innukas, kes on hoolekandja, olgu oma ametis sõbralik. Armastus olgu siiras, kurjast hoidudes kiinduge heasse, venna armastuses olge üksteise vastu hellad, vastastikuses austuses jõudke üksteisest ette. Teenige issandat tüdimatu innuga ja vaimult tulisena. Päris hea, kas pole? Selles tekstis on täiesti olemas niisugune ülesehitus ja ma kasutan sellist võib-olla võõrsõna teie jaoks, aga oma dünaamika. See, kuidas see tekst tegelikult nagu areneb. Muidugi see on osa Rooma kirjast ja sellest võiks ka pikalt rääkida, aga 12. peatükk Rooma kirjas algab tegelikult üleskutsega anda oma elud üle Jumalale. Niisiis, oma koha leidmine koguduses algab peale tegelikult enda üleandmisest Jumalale. Võiks isegi veel rohkem või täpsemalt öelda, et tegelikult oma koha leidmine koguduses algab peale üldse Jumalast, mitte minust. Mitte sellest, kes mina olen ja mida mina võiksin teha ja kes ma võiksin olla ja kõik nii edasi ja mis annid minul kõik on, vaid kõik see algab peale Jumalast, veel täpsemalt isegi enne meie üleandmist Jumalale. Apostel Paulus ütleb veel midagi väga tähelepanuväärset. Ta ütleb Jumala suure südamliku halastuse tõttu. Jumala halastusest hakkab kõik pihta. Üleüldse see, et me võime koguduses olla, üleüldse see, et me võime olla koguduse liikmed, üleüldse see, et meil on võimalus ka veel midagi teha. See ei ole üldse seotud nagu esialgu või see ei alga meist. See hakkab pihta Jumalast, kes ütleb niimoodi, et tema on halastanud meie peale oma pojasi Jeesuses Kristuses. Ja see teeb meid kõiki võrdseks. Eks sellel on oma koht, et koguduses on ka erinevad ametid ja Paulus seda ühes teiseski tekstis ütleb, et on silmapaistvaid ameteid ja on vähem silmapaistvaid ameteid. Ja üks silmapaistev amet muidugi on siis pastori amet, eks ole, aga tegelikult ka Jumala halastusest lähtudes. Pastori amet on ka teenimisamet. Ja tegelikult me oleme kõik võrdsel positsioonil. Jumala ees me oleme kõik võrdsed. Ja sellepärast minule väga meeldib kogudusega rääkida meie vormis, mitte teie vormis. Teie tehke, teie olge, teie minge ja nii edasi. Mulle meeldib rääkida meie vormis. Mulle meeldib õnnistussõnu öelda meie vormis. Sest et mina pastorina olen täpselt sama osa kogudusest, mitte väljaspool kogudust. Nii nagu kõik meie, eks ole. Ja selles mõttes ka see Jumala halastus, mida Paulus siin mainib, on, et Jumala halastuse tõttu ma julgustan teid andma oma ihud Jumalale meelepäraseks ohvriks. Mis tähendab, et tegelikult ka see võime või see tahe või see soov oma elu üldse Jumalale anda, algab pihta Jumalast, kes meile oma halastust ilmutab ja annab. Ja kui me oleme seda kogenud, kui me oleme Jumala halastust kogenud, siis tegelikult väga lihtne selle tulemusena on ka nii-öelda siis Jumalale ennast anda. Eks ole. Ja tegelikult see Jumala halastus on midagi ka sellist, mille kogemine, me võime seda nimetada uuesti sünniks, me võime seda nimetada igasuguste nimedega, aga tegelikult veel olulisem on, et me mõistame, mis see on. Mitte ainult, et me oleme mingi vormeli teinud või palunud palve, andnud oma elu Jumalale üle või isegi täitnud koguduse liikme ankeedi, vaid see, et me oleme kogenud Jumala halastust. Ta on nii hea. Ta lihtsalt on nii fantastiline. Kui mina 91. aasta maikuus oma elu Jumalale andsin, siis mul oli alguses nii raske käia mööda Tallinna tänavaid. Sellepärast, et see, mis ma olin kogenud, see oli nagu nii valdav. Et mul oli niisugune tunne, et ma tahtsin kõiki inimesi kallistada. Ja ma räägin, et see oli päriselt nii. Ma tahtsin kõiki kallistada, kui te ainult teaksite, kui hea on Jumal. Kui te ainult teaksite, kui võimas on tema armastus. Kui te ainult seda teaksite. Jah, see emotsioon nagu selles mõttes mingil ajal lõpuks muutus või läks üle, aga see ei ole muutunud. See on nagu abielus. Sa alguses oled armunud ja sa oled täitsa nagu ajualvatus seisundis, eks ju, aga ühel hetkel see muutub, sest et inimene ei ole loodud ka füsioloogiliselt niimoodi elama, et ta kogu aeg on armunud inimese seisundis. Lihtsalt see ei toimi. Me lihtsalt ei suuda niimoodi elada füsioloogiliselt. Ja selles mõttes see armastus muutub küpsemaks, see muutub sügavamaks, see muutub nagu mitte teissuguseks, aga ta lihtsalt muutub, eks ole. Ja selles mõttes
Nendel emotsioonidel ja kõigel sellel on oma koht, aga mingitel hetkedel ka, kui neid ei ole, siis sa pead ka millegiga elama, eks ole. Ja siis tekibki küsimus, mille peal sa siis elad. Nii et Jumala halastus on tegelikult see, millest kõik pihta hakkab. Ja nüüd Paulus ütleb, andke oma ihud elavaks ja Jumala meelepäraseks ohvriks. Ja miks meil on vaja anda ennast üle Jumalale, kui me räägime oma koha leidmisest koguduses? Miks üldse on vaja rääkida sellest? Meie üleandmine Jumalale tegelikult on oluline just nimelt selles mõttes, et meie üleandmine Jumalale tähendab seda, et nüüd me enam ei ole enda omanikud, vaid Jumal on meie omanik. Ja nüüd Jumal saab mind ihus panna sinna ja kasutada mind seal, kuhu tema tahab mind panna. Sest et kui ma olen andnud ennast üle Jumalale, siis ma lasen Jumalal ennast juhtida, ma lasen Jumalal näidata ja suunata ja panna mind nendesse kohtadesse, kuhu tema tahab mind panna. Mida enam oleme andnud ennast üle Jumalale, seda enam oleme andnud talle ka üle oma kartused, oma hirmu, aga tegelikult selle Jumalale üleandmisega koos me anname talle ka üle võib-olla hoopis oma tugevused. Võib-olla ka need asjad, mis me arvame, et kuule, ma tulen ja teen selle asja ära siin, eks ole, et mul ei ole probleemi. Me anname selle ka talle üle. Ja me ei rõhuta nii-öelda asju, mis on meil võib-olla nagu lihtsad. Ja teistele võib-olla ei ole nii lihtsad, eks ju. Vaid selle Jumala üleantusega tegelikult me võtame sellise positsiooni, et Jumal juhib. Mitte mina ei pane ennast kuskile ja ei püüa keegi olla või midagi olla. Et me anname talle üle oma ebakindluse, me anname talle üle oma kartuse ja temale üleandmisega me ka mõnes mõttes võtame vastu nüüd selle, mida tema tahab meile anda. On ju? Nii et selles mõttes üks imelisemaid asju, mis meie elus võib olla, ongi see, et me oleme andnud ennast üle Jumalale. Ja me laseme temal oma elu juhtida, me laseme temal ka nii-öelda suunata ja määratleda seda, kus meie oma koha leiame. Ma ei unusta kunagi seda pühapäeva juunikuus ja aasta oli siis 2004. Ja me elasime Mairiga veel Tartus, meil oli väike tütar sündinud selleks ajaks ja mind oli kutsutud jutlustama siin Tallinnas siis Nelipühi koguduses. Allan Laur oli ka veel elus. Ja sellel jumalateenistusel Rael laulis ühe soololaulu. Ja selle laulu pealkiri oli Laul minu elus on Jeesus. Ja sellel ajal midagi Jumal tegi minu elus, tagantjärgi ma saan sellest aru, ta valmistas mind ette nendeks järgmisteks ülesanneteks, mõne kuu pärast me kolisime Tallinnasse, Allan Laur suri ja kõik muutus. Ja minu elus üldiselt on olnud, et alati iga mingit suuremat kurvi või pööret on olnud mingi ettevalmistusfaas. Mingis mõttes natukene nagu lahti haakimine eelmisest, aga ka mingis mõttes mingi valmistus uueks, mille puhul ma tihtilugu ei ole ette üldse osanud arvata, mis see uus on. Ja siis korraga see uus on, klõpsti. Ja selles mõttes ja sellistel aegadel, vähemalt mina võib-olla olen natukene emotsionaalsem, natukene sellisem vesisem, kui nii võib isegi öelda. Ja ma olen tundlik. Ja Rael laulab selle laulu, minu laul, minu elus on Jeesus. See nii puudutas mind ja see siiamaani puudutab. Ja siis ta rääkis selle loo enne, kui ta laulis. Ja ta ütles nii, et selle laulu kirjutas üks Rootsi kuulus ooperilaulja. Ja tema elus tuli niisugune hetk, ta oli kuulus ooperilaulja ja tal oleks olnud võimas karjäär edasi veel teha. Ja tema elus oli valik, sest et Rootsi Nelipühi kogudustes tihti on selline amet olemas nagu muusikapastor. Ja teda kutsuti mingisse kogudusse muusikapastoriks ja ta pidi valima, kas ta jätkab oma karjääri nii-öelda ooperis või ta võtab vastu selle muusikapastori koha, mis tihtilugu ka ajalooliselt oli muidugi täis töökoht ja seal olid orkestrid ja koorid ja kõik mis asjad siis, eks ole. Ja ta pidi valima ja siis sellel ajal, kui ta oli nagu sellises otsingus, et mis ta teeb oma elus, ta kirjutas selle laul minu elus on Jeesus. Ma loen lihtsalt natukene sellest laulust. Me ümber on nii palju, millest laulda võiks. Kõigest, mida silm näeb, kõigest, mis nii võluv on. Armastusest, mis meid köidab, lastest, kes kilkavad ja nii edasi. Ja siis refrään ütleb niimoodi, kuid laul minu elus on Jeesus. See kõlab mu sees iga päev. Kuid laul minu elus on Jeesus, temast laulan ma.
kui me oleme andnud oma elu üle Jumalale, siis ka need hetked tegelikult, kus nagu need kurvid tulevad ja me teeme mingisuguseid pööranguid oma elus, nende tegemine on palju lihtsam, sest et me oleme juba andnud ennast üle Jumalale. Me lasemegi Jumalal juhatada seda teed. Mida see tähendab, on see, et see kuulus laulja tegigi selle otsuse, ta pühendas koguduse teenimisele. Jumalale üleandmine teeb meie südame pehmeks, teeb tundlikuks Jumalale. Ja me hakkame rohkem tahtma tema tahtmist oma elus. Me hakkame praktiliselt rohkem igatsema, et tema päriselt juhiks meie elu. Et tema päriselt teeks meie elus seda, mida tema tahab teha. Filippi kirja 2. peatükis ja 13. salmis on niisugune mõte, mida apostel Paulus ütleb, sest Jumal on see, kes teist tegutseb, et te tahate ja toimite tema hea nõu kohaselt. Jumal juba tegutseb sinus ja ta tegutseb juba minus. Ja kui ma midagi saan soovitada täna sinul kaasa võtta siit kõige alguseks üldse, et leida oma koht koguduses, on hakka palvetama selle pärast. Isiklikult oma palvekambris hakka seda palvetama regulaarselt. Enne kui mina siia eelmisse jõudsin, mina mõnda aega hakkasin palvetama ja mul polnud aimugi, mis juhtuma hakkab. Ma hakkasin palvetama, Jumal, pane mind sinna, kus sina tahad, et ma olen. Ja pane mind sinna, kus ma olen sulle kõige kasulikum. Mina ei tea, kus see koht on. Jumal, ma tõesti ei tea. Ja siin me oleme. Ma julgustan sind palvetama. Kui sa igatsed, et sinul oleks ka siin Eelimi koguduses või kus iganes, et sul oleks õige koht, hakka palvetama, Jumal, pane mind sinna, kus ma olen sulle kõige kasulikum. Ja lase temal juhtida. Ja võib-olla vahel, tõesti, sa vajad ka kellegiga rääkida, kellegiga vestelda, pisut nõu võib-olla pidada või mida iganes, see on täitsa omal kohal. Eriti oma kodukoguduses, võib-olla oma koguduse pastoriga või pastoritega. See on täiesti arusaadav. Aga see hakkab pihta ikkagi sellest, et sinu enda sees, sinu enda elus on üks isiklik igatsus, et Jumal, tee mind selliseks inimeseks, et ma võiksin olla sulle kasulik. Teine asi, mida me siin tekstis näeme, ja see tuleb selle sama teksti 12. peatüki Rooma kirjast 12. peatüki 3. salmist. Ja siin 3. salmis Paulus ütleb nii, sest selle armu tõttu, mis mulle on antud, ütlen ma igaühele teie seast, et ta ei mõtleks üleolevalt selle kohta, mida tuleb mõelda, vaid mõtleks nõnda, et ta saaks arukaks seda mööda, kuidas Jumal igaühele usumõõdu on jaganud. Kui minu esimene punkt oli siis see, et meil oma koha leidmine algab pihta sellest, et me anname ennast üle Jumalale, siis minu teine punkt on ära arva endast rohkem ega vähem, kui sa oled. Vaata, kuidas Paulus ütleb siin. Et ta ei mõtleks üleolevalt selle kohta, mida tuleb mõtelda. Üleolevalt mõtlemist võib mõtestada või mõelda nagu mitmeti. Võib mõelda, et inimene mõtleb endast rohkem, kui ta on. Aga üleolevalt võib mõelda tegelikult ka ennast alahinnata. Ja vahel võib ka alahindamine tegelikult olla üks uhkuse vorm. Et inimene muudkui ütleb, ei, mis mina pole mitte keegi, minust ei ole mitte midagi. Ainult Jumal teeb kõik, aga mina ei ole mitte keegi. Ja mina siis kuulan, et aga miks Jumal siis ei tee? Miks sina teed siin või miks ta sind kutsus või valis või miks ta sind kasutab? Ühesõnaga, tegelikult Jumal teeb meiega koostööd. Eks ole, et me ei mõtleks endast üleolevalt. Me võime alla mõelda, aga me võime mõelda ka üle sellest, mis me oleme, eks ole. Nii et selles mõttes see õige selline ka suhtumine või õige hoiak on oluline selleks, et me selle õige koha võiksime ka leida. Me ju elame maailmas, kus kõik otsivad oma õnne. No, oma edu ja õitsvat elu või kuidas iganes me seda sõnastame. Ja vahel ka inimesed tegelikult selle oma õnne või oma nagu koha leidmisel elus tegelikult sõidavad teistest inimestest üle. Ja seda me võime maailmas kohata erinevates paikades, võib-olla sa oled seda kogenud oma elus ka, kuskil võib-olla isegi haiget saanud, eks ole. Selline püüdlemine, enda tõestamine, mina tulen ja mina teen ja mina olen, eks ju. Enda kehtestamine, mingi haaramine käib, eks ole. Ja vahel isegi see eesmärk võib olla hea. Mina arvan, et enamus inimesi tegelikult tegutsevad nagu heas usus.
ja teevad oma parima ja vahest ei tule nii välja võib-olla nagu võiks. Eks ole, ja nüüd Paulus ütleb, et tegelikult kristlaseks olemine ja koguduses olemine ja ka koguduses oma koha leidmine tähendab, et me ei sõida teistest üle. Eks ole, me ei püüa ennast kehtestada, vaid mida me püüame, me ei püüa olla ka keegi teine. Me ei püüa olla midagi, mida me ei ole. Ja muidugi tihtilugu me maadlemegi just sellega, aga mis ma siis olen? Ja see ongi nüüd tegelikult pühavaimu töö. Meis ja meie vahel, meie suhetes ja meie koguduses nagu tervikuna. Püha vaim tegelikult tahab seda teha. Ja seda ei ole alati lihtne teha. Aga seda on väga lihtne teha, kui me oleme andnud oma elu üle Jumalale. Kui me oleme andnud oma motivatsiooni, oma tahte, oma ambitsioonid, oma hirmud, oma kartused, ebakindluse, kõik see on antud üle Jumalale. Ja kui see on Jumala käes, siis see tähendab, et minu elu on Jumala käes. Ja kui see uks ei lähe lahti, ma ei trügi sellest sisse. Aga kui see uks läheb lahti, äkki see on Jumal, äkki on. Minu elus on olukordi, kus uksed on mingid lahti läinud ja need ei ole olnud minu uksed. Ja ma ei ole läinud nendest sisse. Aga et ma olen andnud oma elu üle Jumalale, siis ma tahan tunnetada ära, et nüüd on Jumal selle avatud ukse ees. Aga ma ei trügi ise kuskilt sisse. Mina olen siin ja mina nüüd hakkan siin toimetama, eks ju. Nii et selles mõttes ka selline hoiak, kui me räägime ka oma koha leidmisest koguduses, on tegelikult see alus, mis ei ole nähtav. Aga tegelikult, mis loobki eelduse, et lõpuks oma andide kasutamine ja see andide koostöö koguduses tegelikult võiks olla sujuv. See võiks olla selline, mis ei, nagu me ei lähe nagu kokku põrkesse, vaid me tegelikult hakkame koos töötama. Eks ole, ja see õli nende hammasrataste vahel, kui võib niimoodi öelda, on tegelikult püha vaim. Tundlikkus pühale vaimule, tundlikkus üksteise suhtes. See on tegelikult üli oluline. Ja siin on nüüd 2 olulist asja, mis ma juba siis ütlen, eks ole. Et tegelikult ihule mõjub kahjulikult. Me tegelikult räägime ju kogudusest. Me räägime kogukonnas olemisest. Ihule tervikule mõjub kahjulikult iga liige, kes ennast üle tähtsustab. See mõjub kahjulikult. Kes püüab täita ülesannet, mille jaoks tal pole andi. See mõjub kahjulikult. See häirib. Ja kui hea on vaadata, kui keegi toimib oma annis. Kui keegi oma annis toimib, tead, see on lihtsalt lust. Sa naudid seda, ta on mugav oma nahas, ta on mugav selles, kes ta on, eks ole. Ja nõnna, kui see ei ole nii, siis see on niisugune kunstlik, see on pingutatud ja ma isegi julgen öelda, see on vahel võib-olla võlts. Eks ole. Nii et ihu, tegelikult eesmärk on ihu, eks ole, mitte mina oma anniga või mingi asjaga. Eks ole. Ja teiseks, sama kahjulikult mõjub ihule see, kui, nüüd kuulake hoolega, mõjub see, kui inimene alahindab oma andi. Ta ei kasuta oma andi. Ta paneb selle kuskile salvretikusse ja matab selle maha ja mina ei julge, ma olen niukene, mina ei ole see ja mina ei ole too ja oi, mis mina siin ja nii. See mõjub ihule sama kahjulikult kui inimene, kes oma andi üle rõhutab. Miks Paulus ütleb need sõnad siin? See on huvitav. Paulus oli ikka uskumatu mees. Selle armu tõttu, mis mulle on antud, ütleb Paulus, ma ütlen iga ühele teie seast, et ta ei mõtleks üleolevalt selle kohta, mida tuleb mõelda. Vaadake, kui oluline on see, kui me üldse räägime andide kasutamisest, see hakkab pihta siis sellest ka, kuidas me mõtleme endast. Eks ole, me oleme andnud ennast Jumalale ja me lasemegi nüüd Jumalal. Mina ei oleks täna see inimene, ma ei seisaks teie ees, kui minu elus ei oleks olnud inimesi, kes mind on lükanud üle ääre. Nii öelda tegema asju, mis on minule olnud liiga suured. Ma ei oleks täna see inimene üldsegi mitte. Mis on nõudnud minult julgust ja pingutust. Eks ole, aga see on turvaline olnud sellepärast, et ma ei ole roninud ise üle ääre. Aga mul on olnud inimesed, kes on seda teinud ja kes on olnud minu kõrval ja kes on mind toetanud. Ja minus uskunud. Aga ma ei oleks täna teie ees. Ma ei räägiks seda üldse, mis ma räägin. Ma ei teeks seda, mida ma täna teen kogu oma elus. Et me ei mõtleks üleolevalt. Aga kui keegi näeb, et sinus on rohkem potentsiaali ja nii-öelda aitab sind ja lükkab sind natukene edasi, siis tegelikult see tähendab ka, et ma lasen tal seda teha. Ma usaldan teda.
loomulikult me ei pea usaldama igat ühte, eks ole, aga ütleme koguduse kontekstis ka neid inimesi, sest Jeesus ütles, selle talendi loos ütles niimoodi, et sina pahasulane, see ühe talendi sulane, kes sa matsid selle maha, sa oleks pidanud oma talendi andma vähemalt rahavahetajate kätte. Okei, kui sa ise ei julgenud midagi sellega teha, anna siis ära, et keegi kaupleb. Ja tegelikult mina nimetan rahavahetajat selles talendi loos koguduse pastoriks. Kui sina ei saa oma anni ise nii-öelda ära realiseerida, siis usalda. Loomulikult ma ei räägi siin sellisest mingisugusest ebatervest talentide kasutamisest ja inimeste ärakasutamisest, aga ma räägin sellisest usalduslikust koostööst ja turvalisest koostööst, kus ka kogu see pastor toetab, et sina saad oma andi avastada, leida, rakendada, arendada oma potentsiaali. Eks ole, see on koostöö. Ja selles mõttes see rahavahetaja on tegelikult inimene, kes saab sellega midagi teha, millega sa ise julge ei saa ja nii, mis iganes need põhjused võivad olla, ebakindlus. Ja need võivad olla väga inimlikud asjad isegi ja minul ei ole nagu küll üldse mingit etteheidet või mingisugust niisugust kuidagi halba mõtet, kui keegi ütleb, et oi, et mis mina ja ma ei ole see ja too. Ma olen nii kaua inimestega töötanud ja ma olen lihtsalt näinud seda, et need asjad lihtsalt käivad asja juurde. Ma olin isegi kunagi samasugune, nii et tegelikult on ju kõik hästi. Nii et meil igal ühel on armu antud mingite asjade tegemiseks. Ja Paulus hoiatab, et me peaksime meile antud armu kasutama ja selle kohaselt elama. Nüüd ma ühte asja tahan veel öelda, et siin ka selles tekstis tõenäoliselt arm ei tähenda mitte ennekõike andi, vaid arm tähendab teatud armu või varustust. Eriti nelipühi keskkonnas me nimetame seda ka vahel võidmiseks. See on varustus mingi asja tegemiseks, eks ole. And on konkreetne mingisugune tööriist, mida sa kasutad. Aga varustus on nagu selline suurem komplekt või niisugune võimekus, tugevus midagi teha. Näiteks mõnel inimesel on arm rajada kogudusi. Enamusel ei ole seda armu. Mõnel inimesel on arm juhatada kogudusi. Mõnel inimesel on arm üleloomulikes andides teenida. Tervendamisannid ja kõik nii edasi. Teistel ei ole seda. Meil on igal ühel erinev arm. Ja siin ütlebki apostel Paulus 1. Korintuse 12 peatüki lõpus, see sama peatükk, mille juures me täna oleme, selle peatüki lõpus 28 salm edasi ta ütleb, ja Jumal on seadnud koguduses mõned apostleiks, teised prohveteiks, kolmandad õpetajaks, siis tulevad imeteod, siis tulevad armuannid tervendamiseks, abistamiseks, juhtimiseks, mitmesugusteks keelteks. Ega kõik ole apostlid, ega kõik ole prohvetid, ega kõik õpetajad, ega kõigil ole tervendamisandisid, ega kõik räägi keeli, ega kõik tõlgenda neid. Aga taotlege suuremaid ande ja ma näitan teile veel ülevama tee. Niisiis, meie teine punkt oli ära arva endast vähem, aga ära arva endast rohkem, kui sa oled. Ja kogudus võikski olla just nimelt selline keskkond, kus me leiame selle balansi. Nii-öelda selles osas, et me arvame endast vähem, aga ka selles osas, et me arvame võib-olla vahel midagi endast rohkem, et me leiame selle balansi selles koos toimimises, eks ole, just nimelt koos. Kolmandaks ja viimaseks, mille juures ma tahan täna hommikul natuke peatuda veel on, me räägime siis sellest leia oma and ja nüüd on siis teeni oma anniga. Ja siin samas Rooma kirja 12. peatüki alguses salmist 4 edasi, see sama tekst siin, salmist 4 edasi ütleb Paulus, sest otse kui meil on ühes ihus palju liikmeid, aga kõigil liikmeil ei ole sama tegevus. Nõnda oleme meie paljud üks ihu Kristuses, üksikult, aga üksteise liikmed. Aga meil on antud armu järgi erinevaid armuande. Olgu prohvetliku kuulutamise and, mida kasutatagu usu mõõtu mööda. Olgu teenimine, mis toimugu teenimisametis, olgu keegi õpetaja, siis ta toimugu õpetaja ametis. Ja siis ta läheb edasi, siit räägib hingehoidjatest, siis ta räägib veel edasi andmisest, siis ta räägib veel hoolekandjatest ja ka juhtimisest. Üks teine kirjakoht on veel, kui kedagi see teema huvitab süvenenult, siis võib eraldi lugeda 1. Korintuse 12 peatükk, esimesed 11 salmi, kus on juttu üleloomulikest andidest. Ja seal on 9 üleloomulikku andi, prohvetlik kõnelemine, imetegude tegemine, tervendamise and, siis eristamise and, keelte tõlgitsemine ja need on üleloomulikud andid, mida meil inimestena loomulikult ei ole. Minul oli aastaid tagasi
tõsine küsimus ja ma otsisin nagu sellele mõistlikku vastust, et meil kõigil on mingisugused tugevused ja vahest ma vaatan, et inimesed väljapool kogudust ühiskonnas teevad mingisuguseid asju ja nad on nii edukad nendes asjades ja nad on nii head. Mõni klassiõpetaja lihtsalt sa vaatad, imeline, kuidas tema nagu lastega tegeleb ja kuidas ta kohtleb neid ja kuidas ta nagu saab nendega hakkama. Teine rajab ettevõtte nullist ja see läheb nagu nii võimsalt ja hästi tal ja tuleb nii hästi välja. Ja mingid inimesed teistes rollides nagu teevad mingeid asju nagu nii hästi. Ja kuidas meie kristlikus koguduses vahest nagu maadleme sellega, et kuidas panna kokku, et inimese loomulikud annid, tugevused, võimed, mingisugused oskused, eks ole, ja nüüd me räägime pühavaimu andidest. Ja ma otsisin sellel aastaid vastuseid. Mul on olnud isiklikult tohutu privileeg, et mu elus on olnud nii-öelda juhtimiscoach, tänapäeva nimes nimetatakse juhtimiscoach. Ta ei ole Eestist üldse, mul on olnud 15 aastat temaga selline hea suhe, ta kunagi käis ka rohkem Eestis, aga nüüd me suhtleme ka regulaarselt niimoodi enam-vähem kord kuus. Ja ta siiamaani nii-öelda aitab mind ja tänu temale ma üldse olen täna elus. Ma julgen niimoodi ise paljudes asjades öelda, sest et lihtsalt erinevad ajad on ja vahest jooksed omadega kinni. Ja siis ma rääkisin temalt, ta on kristlane, täiesti nelipühilane ja ma rääkisin temaga, et näed, mul on niisugune küsimus ja ma nagu ei saa sellest aru, et tema avas mu silmad täiesti. Täpselt seesama Rooma 12. Ja ta ütles niimoodi, et need annid, mis meil on loomulikult inimestena, kui me anname ennast üle Jumalale, need saavad pühavaimu andideks, need saavad pühavaimu tööriistadeks, sest me oleme andnud ennast üle Jumalale koos oma andide, tugevuste, võimete, oskustega, millega iganes. Ja Jumal saab hakata seda kasutama. Ja siis on eriannid, tõesti need üleloomulikud, nagu siin Paulus 1. Korintuse 12 räägib, eks ole, tervendamine ja asjad, mida me ei saa inimestena inimlikult teha. Eks ole, Jumal varustab teatud inimesi nende spetsiaalsete andidega, mina nimetaks neid isegi sellisteks vaimulikeks aatompommideks. Eks ole, kui kellelgi on tervendamisand ja see tõesti toimib, siis on ülivõimas. Kui kellelgi on tõesti keelte rääkimise and ja ka tõlgitsemise and, see on tegelikult ülivõimas, sest kogu selle asja mõte on koguduse ehitamine. Eks ole. Aga me oleme kõik erinevas nii-öelda sellises ka vaimuliku arengu ja küpsemise ja kasvamise protsessis ja sellepärast Paulus ütleb, et ta ütlebki siin selles samas kohas, et taotlega suuremaid armuande, aga taotlega suuremaid armuande, eks ole. Nii et mis see tähendab, on see, et me oleme avatud, kui Jumal annab meile lisaks. Aga teeni oma anniga. Ja selles mõttes ka mina leidsin nagu väga selge vastuse siin just selle peatüki nagu juures selles küsimuses. Oskused ja annid, millest Paulus siin räägib nüüd, mida me just lugesime Rooma 12, on tegelikult meie loomulikud annid. Ongi inimesed, kes ongi head mingisuguses konkreetses lõigus, siin ta räägib hingehoidjatest näiteks, ta räägib annetamisest. Mul on sellised tuttavaid, kes on nagu lahked annetajad. Nad otsivad võimalusi, et ainult saaks anda. Ja nad ei anna ka umbes, aga inimesed, kellel on andmise and, lihtsalt nii ongi, on inimesi, kellel on palvetamise and, eest palve and. Ja kui nad palvetavad, siis midagi juhtub. Mina näiteks pean ühte eespalveanniga inimeseks oma abikaasat. Ja erinevaid asju ja selles mõttes ka siin selles meie Eelimi koguduses ma nagu tahan veel rohkem, et me õpime üksteist tundma ja just nimelt, et mis on need annid, mida Jumal kellegile on meile andnud, et me saame nendes andides toimida, me saame nendes andides tegutseda. Ja nüüd ma tõmban otsad kokku ja paar tähelepanekut veel. Kui sa teenid oma annis, isegi kui sa seda veel täpselt ei tea, see on kõik alguses natuke kohmakas võib-olla, mis on täitsa arusaadav, aga kui sa nagu leiad oma anni ja teenid oma annis, siis see ei ole koorem. See ei ole raske. See tuleb sul loomulikult. Ja mõni teine asi tuleb sul nagu palju raskemalt. Minul on terve hulk asju, mis ei tule üldse kergelt. Aga on asju, mis tulevad palju lihtsamalt, eks ole. Ja kui sa selles annis teenid, siis see on rõõm, see on nauding ja selle tegelikult üks tunnus on see, et see õnnistab teisi. Eks ole, et sa toimid selles annis ja see õnnistab Kristuse ihu. See ehitab teisi. Oma anniga teenimine ei väsita, vaid see vastupidi täidab sind. See on nagu selline fantastiline asi. Ja nüüd ma tõmban otsad kokku. Selleks, et oma koht koguduses leida, esiteks palveta. Võta see oma isiklikuks palveteemaks, et palveta, et Jumal, kus on minu koht? Ja anna nagu ennast üle Jumalale.
Nagu nii palju, kui sa oskad ja nii palju, kui sa nagu aru saad, et sa lased nagu Jumalal seda asja nüüd juhtida siit, eks ju. Ära arva endast rohkem ega ära arva endast ka vähem. Ja siis teeni selle anniga, mis sulle on antud. Ja Peetrus ütleb 4. peatükis oma esimeses kirjas, teenigu igaüks teist selle andega, mille ta on saanud, nagu Jumala mitmesuguse armu head majapidajad. Kui keegi räägib, siis ta räägigu Jumala sõnu, kui keegi teenib, siis ta teenigu sellise jõuga, mille Jumal annab, nõnda, et Jumal saaks kõigiti austust Jeesuse Kristuse kaudu, kelle päralt on kirkus, võimus, igavesest ajast igavesti. Aamen. Ja 12. septembril on meil andide seminar, siis me läheme detailsemaks andide osas, räägime täpsemalt andidest ja püüame nagu selles osas ka mõne sammu veel edasi teha. Aga täna ma tõmban selle otsa kokku ja ma loodan, et see sõnum täna pigem õpetuslik, mitte võib-olla nii jutluse mõttes, aga pigem õpetuslik, aitab meil nagu paremini sellest teemast nagu aru saada, mis see on, millest me räägime, aga Jeesus ehitab kogukonda ja ta on arvestanud sinna sisse, sinul on oma koht selles kogukonnas, sinul on oma koht selles koguduses ja Jumal tahab meid kasutada ja tahab, et me kõik oleksime tema teenimistöös, mitte ainult mõned meist ei teeks seda tööd ägades selle koorma all, vaid et me kõik annaksime oma panuse ja siis see kõik on hoopis palju kergem. Jeesuse nimel. Tõuseme palun ühes koos. Nii. Ma väga sügavalt tunnen oma südames ja eks see on ka võib-olla üks nagu selline minu väga selge niisugune osa on aidata ja toetada nagu meid ja aidata ja toetada kogudust, et kogudus nagu saab selleks hiiglaseks, vaimulikuks hiiglaseks. Aga me saame selleks hiiglaseks just siis, kui me igaüks oleme ja täidame seda rolli selles Kristuse ihus, mida ta tahab, et meie täidame. Paulus ütles niimoodi, et me kõik oleme eraldi liikmed, aga kokku me oleme üks ihu. Ja kui üks käsi ei tööta, kui üks jalg ei tööta, kui üks silm ei näe, üks kõrv ei kuule, kohe on midagi puudu, kohe on midagi, mida ei ole. Ja mul on väga südames öelda, armas kogudus, et Jumalal on suured plaanid. Jumalal on suured plaanid ja mitte, et mina tahan seda ainult arvata, aga mul on väga kuidagi selge see, et me ei ole täna selles olukorras siin lihtsalt sellepärast, et siia jääda. Või et lihtsalt see kõik on nii, nagu ta on. Jumal tahab viia meid edasi. Jumal tahab viia meid edasi. Pastor Oolius andis ühe väga võimsa lühikese profeteeringu meile siin palve ajal, kui me olime enne teenistust. Ja see oli väga julgustav. See oli väga julgustav sellest, mida Jumal tahab teha. Ja selles mõttes ka meie alistumine Jumalale, meie üleantus temale, et me ei hakka siin midagi välja mõtlema, vaid me lasemegi Jumal seda esile tuua. Aga olema valmis, kui Jumal meid selle sisse tõmbab, eks ole. Isa taevas, ma tänan sind selle tänase hommiku eest, ma tänan iga inimese eest, üle kõige ma tänan sinu sõna eest. Ja Jumal, ma palun, et sinu sõna võiks meid juhatada kõigesse tõtte. Jumal, et ka need teemad, millest me täna oleme rääkinud, issand, et need võiksid kuidagi meie ellu juurduda nii, et need saavad praktikaks. Ja me igaüks leiame selle oma kohaga siin selles Eelimi kirikus, Eelimi koguduses. Issand, ma tänan sind iga ühe eest, iga mehe, iga naise eest. Jumal, ma tänan, et me kõik oleme sinu näo järgi loodud. Me oleme kõik sinu kujulised, me oleme sinu näolised, issand. Ja kui palju nägusid on sinu sees, mahub ära, issand. Me kõik mahume sinna, issand. Ja Jumal, me täname sind selle eesõiguse eest. Milline privileeg see on, Jumal, et me võime olla osa sinu ihust. Ja Jumal, me palume, et sa kujundad meid. Jumal, ma palun, et sa kujundad meie kohta, sa kujundad meie rolli, sa kujundad meie teenimisviisi, sa kujundad, Jumal, seda, millega meie saame olla kõige kasulikumad sinu riigis, millega meie saame olla kõige efektiivsemad. Jumal, ja mis on need suunad ja need viisid ja need teed, Jumal. Näita seda meile, ava seda meile. Ja Jumal, me tõesti täname, et sa teed seda, issand. Me täname, et sa juba teed seda. Ja Jumal, me täname, et tõesti me võime kogeda, Jumal, sinu headust. Ka siin selles paigas, issand, kogeda seda, Jumal, läbi selle, mida sina teed läbi erinevate inimeste, läbi erinevate andide, läbi erinevate armu andide, Jumal, mida sa kellegile meist oled andnud. Jumal, ja ma tänan sind,
et sa teed seda head tööd ja viid selle lõpule, mis sa oled meie keskel alustanud. Tänu sulle selle kõige eest, issand. Me usaldame ennast sinu kätesse ja Jumal, tõesti tahame lasta sinul seda kõike teha ja juhtida meid Jeesuse võimsal nimel. Jeesuse nimel. Amen.